Tuzing thawhṭhan ni ni sunglawi hmunkhat te Pathian kan biak lio caan i Pathian bian thawngṭha i hrawmṭi dingah Baibal ca ka rak i thimmi hmun hnih a si. Pakhatnak cu tu ah chawnglang zungah kan relmi kan theih lengmangmi Matthai thawngṭha chungah khan si lai i dal 20 le dal riatnak Matthai thawngṭha dal 20 le dal riat relnak 18 in ka vun rel lai. 18, 19, 20 kha kan vun rel lai. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Khrihfabu nih kan tlangtar a simi Joshua cauk chung kha dal khatnak relnak pakuanak te kha ka vun rel lai. Joshua dal khat relnak pakua. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Thawng, thawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah um ko, tiah a ti. Thawng ngai le ralṭha ngai in kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sin. Kan mino hna minung tampi i khawm kho in Pathian hlathiang in amah thangṭhat khawhnak caan nan vun ser khawhmi cung kan i lawm. Nan aw ṭha. Hla hi ka thiam lo nain aw ṭha le hla ṭha hi cu ka theih pah i tutan ah kan mino hna kan i zoh hna ko ah hin kan ngaih a chia bik, kan lungsi a vang bik, nan ruahchannak a dong rua tiah kan ruah lio caan ah Pathian hmaika i nun in na pekchat i thazaang nan lak khawhmi cungah hin kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak vun langhter tak ka duhmi si. Kan khua caan a chia, ral lakah khua kan sa, thinphan dai lo in kan um nain tuzing caan ah Pathian nih caan ṭha a kan serpiak. A biakinn thiang khat in Bawipa ka hram ah kun in thangṭhat nun i hrawm khawhnak caan a kan serpiak caah caan ṭha sunglawi petu Pathian min ka thangṭhat. Bantukin HBA Mission Sunday ti zong in sunglawi tein catarnak he HBC Khrihfabu nih nan vun timhtuahmi cung zongah kan i lawm. Hi caan ah HBA min in thawngṭha chimnak caan zong nan vun ka siaherhmi cungah hin kai lawm tuk ti kha lunglawmhnak vun langhter tak ka duh i HBA aiawh in caan hun fial kan si caah a hlei in HBA zong kan i lawm tuk ti zong aiawh in vun langhter ta ka duhmi te a si. Nihin hi Kethei Bobah staff in HBA kha kan vung pumhpi hna lai tiah kan i tim tuah i zingka kan vun i tuai hmal lio ah khan kei hi lam nai ka si ko i kan hmu bal lai lo tiah ka ti nain kan vun i tawirel kal ruk lakah ka vun hnu dengmang te khi si. Ka rak tli i a chung ka phanh ah siamah na nei le Dr. Siang cu an ka cinat ngai theng rua lo ka ti an ka zoh i an ka sersiam i kai sersiam manh lomi pawl kha tlang an ka tlak dih. Tu hi macia an ka zuan hnawhnak ah cun tu hi ka thinphan a dai rih lo. Ka van i namchan deuh ngaingai. Lamnai si hi hnutnak a si tawn i lamnai kan ha ngamnak ah kan hung ka van hnu dengmang te i caan ṭha ka hmuh lio ah hika thawngṭha chimnak caan hi ka ngei tawn nain COVID lio hrawng hoi hna kha cu minung tam kan i ton khawh lo caah Zoom tein rak hmumi cu nan um lai i nihin bantuk nuam taktak in biakinn chung kan hun i ton hi thong hnih le kum kum 11 hrawng khan si rua ka ti ma khan voi khat atu hi a hung si ṭhan i kai lawm ngaingai. HBC ah caan ka hman khawh lengmang mi hi dawtnak ruang a si, tlaihchannak ruang a si ti kha vun langhter tak ka duh. Atu ah hmunkhat pi kan vun i ton lio ah keimah zong ka kong te kan church pastor nih a vun chim bantuk khan ka kong te vun chim ta ve ko ning law ka min cu Chan Peng Hmung si. Bualtak khua ka si. Atu HBA ah hin GS rian vun i khitnak hi May thla ni hra khan kan vun thok. A luan cia May thla ni hra thong hi le kum 21 khan si. Tu hi kum khat fai te a thli te nam pawng te ah kan rak ṭhut kan rak dir caan hi si. Covid nih a kan phak caah ai tong kho zokzok in kan um hna lo. A thli te nam pawng ah khua kan sa ti kha vun langhter tak ka duh i ka fa min ah Darvang upa bik a si. Vangkupa tiah zong in ka ti. Darvang zong fanu te ngei cang, Heli pu tiah zong ti khawh ka si ti kha eka hin ka kong vun langhter tak ka duhmi te a si. HBC cu Pathian nih thluachuah a pek i siangbawi te kut neh, siangbawi te ka neh, HBA ramchung kan Hakha khualipi min a keng i Pathian nih a dirhmi Khrihfabu a si. Nihin ni tiang a ṭhawnter. HBC a thei lo kan um lai lo. Laitlang zongah MBC zongah hin an theih lai. Zeicah siangbawi te kutneh Hakha min keng Khrihfabu kan si. Nan tuahmi paoh kan i cawn i HBC nih zeitindah an ruah, HBC nih zeitindah an tuah timi hi HBA ram zong nih kan zoh i CBC ram zong nih kan zohmi Khrihfabu a si. Nihin ni tiang rian nan ṭuannak tampi ṭhawng chin lengmang in Bawipa nih thluachuahnak a pek i cawlcanghnak nih le nang vialte a hlei mission rian nihin ah Mission Sunday si HBA caah mission rian nan ṭuannak khika a su chin lei i cawlcanghnak vialte zong hmual ngei ngai in rian nan ṭuan khawhmi cungah hin lawmh a um tuk hringhran. Bawipa nih HBC thluachuah a pek i HBA ram chungah zohchun tlak nu le pa kan i hngetchanmi Khrihfabu ah Bawipa nih thluachuah a pek zungzal ko i a pek chin lengmang ko lai ti zong kan zumh caah kan hna a ngam. Pathian nih an dihlak lam in hruai hna selaw thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha ka dir lio ah vun langhter tak ka duhmi si. Kan church pastor, kan lutlai pastor zong Rengkun in an hung tlung, kan thlacamnak cio si. Dam tein um khawh nakhnga thlacam rih ko sih. Kan hun i ton khawhmi hi a sunglawi tuk. Pastor te ca i thlacam kha philhmi kan um lengmang. Philh lo tein thla kan cam piak u. Thawng tein dam tein rian kan ṭuan nakhnga thla kan cam piak ko ti kha vun in sawm tak hna, vun in nawl tak hna ka duhmi te si. Kan pum hi sau te men ko lai, keimah hi a tawi te ṭung i sau nawn te caan hman a thiammi ka si. Zei ruang na ti cun ka hman ti cun bia ka tei ve lo taktak khi si. Ka chim duhmi zong chim khawh huaha lo i saupi a velmi khi ka si tikah tu hi ai laklawh cun khi khi caan zoh huaha lo pi khin a va sau te ko lai. I nanmah tanglei zong nih bawmhchat thazaang pek ka herh caan he um lai ti kha vun langhter tak ka duhmi te si. HBA kan mission kong le mission ram kan nawrnak kong hi a donghnak lei ah chim dingin kaa ruah i a hramthok in nihin ah i ruah si ti ka duhmi cu kan tlangtar te cungah hin si ko. Khrihfabu kan tlangtar hi mission tlangtar bak si. Joshua dal khatnak relnak pakua kan tlangtar ṭhawng ngai le ralṭha ngai in ti hi mission tlangtar a si. I cheukhat nih cun zeitin an ti ti ahcun Joshua cauk hi mission rian kan ṭuannak i teinak kan hmuhnak ding caah a hrampi i zohchunh tlak a chikhan muwadah principle kha a si tiah an ti. Ai lo ngaingai. Zecaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih va kal law khuazakip ah thawngṭha va chim u. Ka zultu va ser hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan cawnpiakmi hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u law. Cuti nan tuah cuahmah lio ah khan a dongh tiang te caan dongh tiang nan sinah ka um lai a timi le Joshua sinah ṭih hlah, thawng ngai in um ko, na sinah ka um lai hi. Israel mi tu hi Kanaan ram chung i na luhpi nakhnga pawhpi hna Jordan tan law ram hi la thluahmah ti kha ai peh ngaingai mi commission, Great Commission timi te khi nawlpeknak nganpi kha si. Ai lo tuk. Mathai thawngtha i Jesuh Khrih nih van a kai lai i a kan cahtakmi nawlpeknak le Joshua Kanaan vun lak ding ram a tangmi te vun lak awk ding ca Pathian nih nawl a pekmi hi ai lo ngaimi si. Cuti i Pathian nawl pek ning in Joshua nih a nor cuahmahmi rianṭuan ding cu kannih nihin mission rianṭuannak hin i zohchun ding, i cawn ding a hrampi he ai lo bakmi a si caah nihin ah hin kan tlangtar hi HBA Mission Sunday kan ti lio caan i vun chim awk ah hin ai tlak ngai tiah ka ruat i thawng ngai le ralṭha ngai in timi kha tuchun ah chim ka duhmi te si. Hihi cauk kan zoh tikah zei in dah ai thaw ti cun Joshua cauk cu Bawipa nih Israel mi hna ram a kamhmi hna Kanaan ram i an vun luh lai te bak si. Mah hlan vialte cu Moses nih a hruai hna. Moses nih kum 40 chung bak ram car bak a vahpi hna i khuaruahhar in Israel mi hna cu a hruai hna. Ai thawknak cu Pharaoh sinin Pharaoh hna bia an i ruahnak vialte zeitluk khuaruahhar dah Pathian nih a hman mu. A hruai tik hna ah lampi rawl an ṭam caan ah rawl a pek hna, ti um lo caan ah ti a pek hna, a tuahmi a tam tuk. Rili Senpi zong ai cheu khawhnak kha Moses a hruainak hna chung khan si. Kum 40 chung bak cu tluk in khuaruahhar taktak in Israel mi hna a hruai hna nain a nun a upat ve cang caah Kanaan ram hei cuan in Moses cu Jordan tiva tan hlan ah a thi. A ngaingai cun Jordan tiva te vun tan tak khi Jericho khua na vun lak tak ahcun a dih. Kanaan kamhmi ram a lut cang hnga. Sinain Moses a lut manh lo. Cu tikah kha kei cu hika hin ka dih cang lai caah Joshua nangmah nih hruai hna tiah Moses nih ṭuanvo zong a khitmi pa a si. Zeiruang dah a khit ngam ti ahcun ram ngiat ding ah a rak thlah hna lio ah khan minung 12 a thlah hna lio ah khan a rak kirmi hna Joshua le Kaleb lawnglawng nih mah ram cu Bawipa nih a kan pekmi a si cah kan tei le kan lut kho hrimhrim lai. Zeitluk in ṭhawng hna seh, ngan hna seh, zeitluk in ke ṭihnungmi si hna hmanh sehlaw Bawipa nih pei Moses hmang in sau tuk a kan hruai teinak pi he kar a kan hlanpi cu makha hna zong kha kan tei ko hna lai lut ko si tiah an ti lio pahra hna nih cun ah kan kal ngam lai lo kan ti kho lai lo kal hlah usih kan thi dih ko lai cu ta tiah ralchia ngai in an tinak kha kan hmuh. Moses nih Joshua a khit ngamnak khi ral Bawipa ṭhawnnak ai bochan Bawipa nih teinak he kar a kan hlanpi ti kha fiang tukin a theitu Joshua si caah khan kha nangmah nih hruai ko hna ti kha a fial ngamnak a si. Joseph, Moses nih a fial lawng si lo Pathian hrimhrim nih kha Moses a thi cang. Nangmah nih Jordan ti hi na tanpi hna lai i Kanaan ram chungah hin Israel mi hna an co ding ram cu na luhpi hna lai. Joshua caah hin a vun har ngaimi cu khat tluk in a ṭhawngmi khuaruahhar in a kan hruaimi Moses a thih hnu ah hin zeitindah keimah nih Israel mi hna hi Kanaan ram chung i luhpi dingah khaleng luang khuaruahhar thil kha ka tuah khawh lai ti khi Joshua a thinlung chungah ṭihnak in a khat, phannak in a khat. Culawng hlah e, Israel mi hna thinlung hrimhrim ah khan Joshua nih Moses nih a kan hruai lio kha tluk khuaruahhar he a kan hruai lio mat har la fen kan kal si kaw tu ah a thi cang. Joshua nih a chan laimi ah hin tah a ti khawh ve lai maw? A kan hruai khawh taktak lai maw? Kanaan ram hi a kan luhpi khawh taktak lai maw? Israel mi hrimhrim nih Joshua chung i an i bochannak khi a rak derthawm ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian rian fial kan timi hi Pathian nih minung pakhat kha rian a fial cang ve hnu ahcun a rian paohpaoh hi ṭavuan kal a latu ka si ti hi a kap chih lengmang. Joshua kalh a ti tiang lawng siseh law a ṭih tuk lai nain Joshua na kal tikah na sin bak ah ka um lai kan kalpi lai kan luhpi lai ṭih hlah ṭhawng te le ralṭha tein um ko ti kha a kamh chihmi si. Pathian nih rian a kan fial tikah hin mu zeitluk rian ngan a si zongah kan ti khawh lo ding a theih ko kan tuah khawh lo ding a theih ko nain kan tipi lai kan kalpi lai kan pawhpi lai keimah tawan chia kal ko ti khi Pathian rian khinh chihmi a si. Cucu kar hlan ngamh tu kha rak biapi. Joshua nih a vun ngamhmi hi uar a um tuk. E Khrihfabu ah hin voi tampi cu thawng ngai na kan hruai khomi tampi an um tawn i ah mah um ti lo nu cu kan nih Khrihfabu cu derthawm kho men tiah kan hlam khawh men. A ngaingai cu cun Khrihfabu hruai dingah ṭuanvo khinhmi pa hi zeitluk a derthawm, zeitluk san a tlaih lo Bawipa nih a theih ko. A fialmi cu na tuah khawh lai ti dawkaw si cu. Kan umpi lai ṭhawng tein kan hruai lai ti dawkaw si cu. Kan lungdok ding pakhat hmanh um lai lo. A hruaitu taktak le cawlcanghpinak hmun ah cun Pathian khuaruahhar rian a ṭuanmi a si. Cawlcanghnak hmun i a hmanmi minung tu ai biatak ve maw, a ralṭha maw, a ṭhawng maw ti khi a biapi a si zungzal. I Joshua hi Bawipa nih rian a fial ve bantukin a tangmi khuallam te cu a hruai ve i ral tuknak ah khin kum sarih a hmang ve an ti ka ka lei Jericho hrawng a van tuknak ramlaknak in kum sarih mah hnu dinh caan ram an i phaw cuahmah hnu hi kum 20 hrawng kum 20 le kum sarih hrawng he a hruai manh ve hna e tiah. cheukhat nih an chim i Joshua nih kar a hlan ngam. A vun cuanh tikah Jordan tiva pi cu lian ngai in a hmuh tikah a ralchan i vun lak awk Jericho khuapi zong ralhau ṭhapi he ai chawn a hmuh tikah hihi kan tan kho ngai lai maw ti cu a ruah men ko lai. Khi khi ralhau ṭhapi Jericho khua khi kan la kho lai maw ti cu a ruah men lai nain Bawipa nih ṭih hlah, ṭhawng tein um ko, kan pawhpi lai, na hei lamhmi paohpaoh khi ko nangmah ram cu si ko lai cu ti kha pek ciami te si. Na lamhmi kip, na phanhnak vawlei paoh kha nangmah ram caah Israel mi caah pek si lai tiah a ti. I ngamh tu kha a rak hau i mission rian kan timi hi pawh le pawh lo kha rak biapi. Vun pawh hnu cun a ṭuantu taktak hi Pathian a si lengmang. Cucaah cun pei hmasabik te vun chim ta ka duhmi cu mission rian cu Pathian ta a si, Pathian nih ṭuanvo a lak ti hi chim ka duh. Joseph a mission, Joshua mission a tangmi Jericho khua luhnak ding caah hin zeitluk lam har ṭihnung si ko hmanh sehlaw Bawipa nih ṭuanvo a lak i Joshua a pok ngam ti kha vun chim ta ka duhmi te si. I mission hi pawh bak a si tikah US ram kan timi tu US Khrihfa rampi ai cannak khi 1620 hrawng 21 hrawng i Mayflower Compact timi khi amah cu separatist in an um. England Khrihfabu in chuakmi Puritan pawl mithiang te ai ruatmi bu. Mah nih cun American leipi cu an rak pong Mayflower timbawpi kha an i cit i US rampi cu an pawh hnawh. Ti cungah hin thla zeizat an um ti ahcun kum khat dengmang rili tilet lakah an ra, an lamthluan ah. Thla kua thla hra hnu i rilikam an hung phanh i thase cung i an hung kai sin ah hin an timi cu Bawipa mah rampi hi na kan pek i kan kut ah na kan phanh na kan phanhter cang, na kan coter, na min in hi rampi hi kanmah ta a si an ti. Thla an cam i ngaingai cun tilikam lawng an phan rih. An pawhnawhmi ram Bawipa nih a kan pek lai timi ram kaupi US rampi cu Bawipa na kan pek an ti. Thangṭhat nun in hla an sa, Pathian an thangṭhat. Zolaw US ram cu missionary ṭha ṭha thlah in kanmah zong Carson te pawl rak thlah in rian ṭuan i vawleipi kau taktak in Pathian ram kauhnak ah rian a ṭuanmi mibu an si. Zeiruangah kha tluk ṭih a nungmi hmun i an pawh ngam tu kha ruka Pathian nih thlua a chuahmi cu si cu mu. Ṭih a nungmi rili cung i an hung kai ngam kha dakaw, an phanh bal lonak ram i va puh awk ding ca an i thawh ngam kha dakaw thluachuah a pekmi si. Cu thawk cun Israel ram US USA rampi cu Pathian bia nih a cawm i tuah Thanksgiving an timi ah khin kha lio i an va luhnak i Red Indian pawl khi ningcang a ngei lo, phung nunphung ṭha te zong a ngei lo, uknak ṭha zong a rak ngei lo, duh paoh khua a sami hna sin an va phat an ṭih ngai nain zeite dah an rak dak hna ti rawl tete an rak zohkhenh hna i tu khi ducky timi rawl te Thanksgiving khin an thah lengmang lai i cucu an rak i dangh tawnmi dawtnak in rawl an i hrawm tawnmi langhternak a si. Philh khawh si lio Mayflower Compact timi ruangah USA rampi Pathian nih a ram a kauhter i ram kauhnak ding ca rak sermi hna cu Puritan England in chuakmi Khrihfabu tlawmte, minung tlawmte kha an si ko. Cucu ram nganpi Pathian ram kan timi USA ai chuahnak kha si. Carson te an ngamhmi cu hi si ko, kan sinah a theipar lengluang nih hin ah kan si ko cu ta mu. Zeitluk in dah har lai? Tayet in an um, tayet in hi tlai tlang hung kai ding hmanh a har ngai rih. Kan pok ko lai, hi kan ram lak awk um an ti, an hung kai mi kha si. An hung lak taktak, kan nih vialte theipar kan hun hmuh mi kha si. Joshua zong a pawh tikah a ka fialtu hi Bawipa a si. Moses a rak fialtu zong Bawipa a si. A fial bantukin a pawhpitu le lam a hruaitu zong Pathian a si caah ka pok ve lai ti kha dakaw Joshua thinlung a ral a ṭhatnak cu si cu mu. A ke a vun hlan sinah zeidah a hmuh colh kha va kal ulaw Jericho khua khi vun ngia tuah u tiah minung pahnih ei thlah i tlang rak tlatu Rahab Rahab cu Hebrew ah khin kan hei rel ṭhan lai te kha kha ram ngiatu pahnih a rak cohlannak kha zumhnak ruangah si te dakaw record ah ai ṭial cu. Zumtu thar a va hmuh beh cu maw Joshua nih hin a pawh sin Pathian bia a lak a ke a phau sin bakin zumtu thar hlawhhlang chungin Rahab te chungkhar Bawipa nih a pek colh. Mah khakha Jericho an tuk hlan mu ramngiat caan a si. Kha an tuah ding zeidah um? Jordan tivapi tan a hau. An tuah hmasa ding Jericho tuk hlan ah tan hmasa ding cu Jordan tivapi si. Let in ai let lian ngaimi ti. Vun tan awk ding ca hin Bawipa nih bia a timi hna cu ka ti ning hin nan tuah hau. Tiu a ti ning hna in an vun tanmi cu zeidah si ti ahcun tlangbawi hna nih biakam kuang kha an put i na tlangbawi hna nih biakam kuang an put i an ken ti an vun tan sin bak ah khin ti cu car lai ro tein an kal ko lai tiah Pathian bia cu si. Tlangbawi hna vun au hna i biakam kuang an vun put i cu tluk ṭih a nungmi ti vun luh thluahmah lai ding cu tlangbawi ca han ṭih a nung ngai ko cu mu. Nain Bawipa bia a si, a kan fialmi si ti an luh tikah khan dakaw an ke a lamh sinin tivapi cu a cah ko cu carpi khin ai tuah. Tiva chungin leiro cungah Jordan tiva a tantertu hna Pathian a si. A mak ngaingai. Hi ti an tan lio hi a zumh zong zong vun zumh awk in ai tuah lo mu. Ti a luang cuahmah ko mi i tan i ro tein Israel mi na kal. Ti tan kha kan ngap i ralṭha tein kan luh ngamnak ding caah kanmah rian, fialmi rian. Ti ṭha tein a kan tenter khotu cu Pathian rian si. Pathian nih a tuah khawhmi si. Kha mah ca cun Israel mi hna nih Jordan tiva cu an tan. An hun tan kho an hun hmuh colhmi cu a voikhatnak doh ding Jericho khuapi in a rak don hna. Israel mi hna nih Jordan tivapi ro lak ro lakin an rak tan ko ti kha an theih tikah Jericho khua an ralhau an i khar khup i ahohmanh leng chuak ngam loin Israel mi hna cu an rak ṭih ziar cang hna. Pathian ṭhawnnak nih a zulh cuahmah mi hna cu an phanhnak hmun ah dawk an rak ṭih cia hna cu mu. Jericho khuapi hau an i kulh dih cang tikah zeitin tuah awk an thei ti lo. Hei tin kan tuah lai mi hi luh hnawh awk le an ral ruang ṭha tuk. Jericho khua cu amah Kanaan i a hak land an ti mu. Ke a thinlung pi hmun hma bik a si. A ṭha tuk in an timhtuahmi ralhruang ṭha tuk in kulhmi a si. A chung cu an er ziar ko. Bawipa sin in bia a ra ṭhan. Joshua he bia an i ruahnak in kha nan vel lai. Nikhat ah nan kal lai i biakam kuang cu nan i put lai i voikhat nan vel lai. Thaizing nan vel ṭhan lai, kiptu nan vel ṭhan lai, voi ruk ni ruk chung nan vel lai. An i sarihnak ah khan nan pok lai nan vel ṭhan lai. Cuka ni ah cun voi sarih nan vel lai. Pathian bia cu cuticun tuah dingah Joshua sinah a phan. Joshua nih tuah ding rian a tuah ve cang hnu ahcun Bawipa nih a rian a ṭuan ve awk ding kha ready a si. A ngaingai cun an hel an helnak nih a cipter lai maw Jericho khua kha? Tuah u a timi hna an tuahnak thawngin Bawipa tu nih rian a ṭuan kha rak si cu mu. Jericho khua ai hret khup cangmi an hel an hel i an sarihnak i an hun he voi sarih an vun vel tikah an au ciammam i Jericho khua van pangpi cim dih ti kha Bible record si. A mak tuk. Zeitin a cimh khawh? Minung tampi an khuaruah a har tikah ah makha lio tham cu ching cia tein rili ai eh zei si ak pei kha lihnin lihnin ai hnit bia si ching cia te mah caan theng te kha rak ai hnit tia cip bia si ko an ti mu. Record taktak cu um lo. Li ai hnit hmanh ah li cu vai hnin ko seh mu lihnit ruang a cim ko seh li an hittertu cu ho dah ṭhiamṭhiam dah si ti cu cuka cun lah a ṭha. An au sin i a cimh kan timi cu Pathian nih ṭuanvo ka lak lai hel ko u a timi ah khan dawkaw teinak cu a rak um cu mu. Nina hin Jericho khua helnak he zumtu hna nih kan van i lak tawn i voi sarih hrawng hrang hun au hallelujah hun ti hun au hrawng khi Jerusalem cip Jericho a vanpang cipnak city hrawng in he a tuahmi kan um pah tawn voi sarih theng kha ti a voi sarih si lo kha makha a helmi kha tha ten rel u Bible ca Niruk chung ruk voi khat lengmang an rel voi ruk si cu mu. An i sarihnak ah voi sarih an vel a dihlak cun voi 33 dukaw an vel cu. Voi sarih thengmang kan ti ahcun khakha Bible ning a si theng lai hnga lo. Voi 33 an he hnu ah Jericho khua cu a cimmi kha si. Kha hika zawn hin chim ka duhmi cu pok uh a kan titu hi Pathian a si. Kan pawhpi hna lai a titu zong Pathian a si. Paw awk ding ca har ko lai a hngalh nan re thei lai a hngalh nan nan re thei ko lai tiah kan hngalh. Nan thazaang nih a tlinh lai lo ti zong a hngalh ko sihmanhsehlaw a hngalh ca kan umpi hna lai. Kan a dongh tiang te kan zulh hna lai. Ṭhawng le ralṭha te tu in um ko tiah a kan ti. Mission cu ramlak nak ah i thawh i ram kauhter cuahmah kha a si. Cu ram kauhternak ding ca i tuanvo a kan tetu Pathian nih hin ram lak khawhnak, ṭhawnnak le thiltinak taktak cu ṭuanvo a lak ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah hin an i chuahsualmi a um. Ram an la kho dengmang lo. Khoika dah si? Ai an lak lio kha an i chuahsual. Israel mi hna nih Jordan kan tan i fawi te ko. Jericho kan hel luklak a cim ko. Zeidah Pathian ruahnak hal hau len ti ti ruang ke an thinlung a um cang cu. Joshua nih Pathian sinah ruahnak a hal ti lo. Zeidah tuah? Hung kal ul ai khua cu hung lehla tuah u a ti tikah sipai hun thlah hna tikah an hung leh i lai sipai nih an run phorhmi cu ai an tlawmte ai cu Jericho khua hmat ka kan kan tuah cun kan zapi pawh hau lo thong hnih thong thum te khon thlah hna law hung ti ta ko hna seh hung la ta ko hna seh tiah an ti men cu kha mission rian kan otmi ram laknak ah hin kanmah ṭhawnnak le thil tinak kan hun i bochan le a vung ṭhawn deuh poah ah khin ram laknak hin kan rak sung ngai ti kha cuka cun a langmi si. An hung kal ciammam i an rak kher hna i mi tlawmte ai nih cun an rak dawi ciammam hna 36 tiang an thah hna ti kha si ko. Joshua lau tuk cang. Zeitin na si khawh? Jericho khuapi met kan lak i ai nih cutin kan tuah e. Bawipa hmaika a kun ṭhan i Bawipa zeitin dah kan tuah lai? Hika Jordan ti na kan tanter cang i hika ram hin zeitindah kan thi dih ko ṭung lai tiah Bawipa a hlam ṭhan tikah ziah na bawh ko pok ngat a ti i an hung doh ṭhan tikah mu tawinak ka chim lai. An hung doh ṭhan tikah cun Ai khua cu a feipi in a hei sawh i an tactic an hman i mu ke an i dawiter luklak i ai nih an dawi hna lio ah khan a dang pawl nih khan ram ah an rak luh hnawh i an khua an khangh cuahmah cuti an hren tonh hna i an thah dih hna ti kha kan hmuh. Ai khua ah hin an i chuah sualnak cu Bawipa nih a kan umpinak lamthluan i a rian ṭuan awk kha Bawipa pek loin minung an ṭhawnnak le an thiltinak tu in an pawhhnawh tikah ai khua khan an sungh hmasatnak kha si. Bawipa nih ti u pok u a ti ṭhan hna i an kal ṭhan hnu ah khan teinak an hmuh. Pakhat zei ruang ah dah an suk rih ti ahcun pakhat um rih. Jericho khua an lak lio ah khan zeidah a tuah ti cun Pathian nih hi khua nan lak tikah a voikhatnak nan tukmi ram a si lai tikah hin hranchaw vialte kha Pathian ca si lai, a thiangmi si lai, nan i lak hrimhrim lai lo ti. Sihmanhsehlaw Jericho khua an vun tuk i an vun tei i lio ah khan Akhan timi pa nih a mit a thi ciammam i sui tlang pakhat le ngun tikal 200 le puan pakhat le eda siri makha kha a mit a thi tuk i ai lak ko cu ai lak i a tham te a thuh i a chiah ko. Pathian bia ningin a si ti lo tik ai an pawh hnawh lio khan an sunghnak hram pakhat a si. Nihin ah hin Jericho khua chung i a voikhatnak lak ding i rian a fialmi hna chungin Bawipa sin a kal ding kha amah sinah ai kalter tikah ral suknak mission ram laknak ding ca dawntu thil a si ti kha zumtu kan nih nih vun theih tak ka duh ngaingai. Voi tampi cu kanmah ca kan ruat hmasa cu Pathian ca kan ruat hmasa tawn lo. Kan hmuh hmasa ter kan timi hna khi kan cheuhra cheukhat hi kan vei ca vun ti hmanh u a tluang tuk ding si. Kan ti tawn lo i kan mittu a thi kanmah nih kan i thuh kan i nawh tikah khin khoika dah a phanh Akhan kha the valley of trouble timi Akhor ti lo mei valley of Akhor timi hor hor chungah valley ah an an va hrawh kha mu Akhan te chungkhar kha kanmah ca kan i ruah ah khin dakaw harnak chungah kan phanh tawn cu harnak horkuang chungah khin kan tlak tawn cu mu. Jonah nih zeidah rak tuah kha a nun hrimhrim a rak thuh cu. Nineveh khua va kal law thawngṭha va chim a ti lio ah khan ai a ka hmu ṭung lai lo vei ah Tarsat lei tu kal ko ning a ti dakaw amah pum kha thuh a tip cu. Amah pumpi a thuh i Nineveh khua lei kal si lo Tarsat lei a vun kal. Bawipa sin kai thup kho ko rua ti chikkhat te cu ai nuam tuk. Zeitluk in dah ai nuamh ti cun makha a tlik lio khi kum khat a voi hnih voi khat hnih te a rak lut mi tin bo kha a vai pah an ti cu a tluan khawh ning hi Jonah he mu. Bawipa hrial i zamtak caan hi chikkhat caan khat cu a tluang tuk mi ha lo tawn ah tluang tuk mi ha lo tawn. Bawipa zei a rel lomi hna duh khua a sami hna an i nuamh caan hi a vung um lengmang ve tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih rian a fial ve mi hna Bawipa minung hna cu Bawipa hmaika in an i thuh i an zaam ahcun Bawipa nih kher lo a um ve hrimhrim lo ti cu vun chim ka duh. A kher colh cu Jonah cu a va kher dakaw lawng cungah a va hmuh i lawng ah cun trouble phanh cang cu piahtana nganpi phan cang. An buai ho ruang na sin ti cang. Jonah nih keimah ruangah ti rili chungah a vun thlak i a piahtana cu a ngan chinchin. Khoika dah phanh ngapi pachung duk ah a luh cu. Rili nih thuam si ngapi pachung ah um si. Jonah a phanhnak valley horkuang hi a thuk tuk cang. Sihmanhsehlaw cu hmun in Bawipa nih a ka hmuh. Bawipa nih kai thuhmi ka pum kha a hmuh tiah a hngalh ah khan dakaw ruahchannak tharpi a thawk i tiva kam ah a va chak khan kha si cu. Mah cu cun Hosea cauk dal hnihnak rennak 15 kan zoh ahcun ka mi hna cu ka lem ṭhan hna lai, ka hnemh ṭhan hna lai, an mitsur dum cu ka pek ṭhan hna lai i harnak horkuang kan timi ruahchannak innka door of hope timi ruahchannak innka tu ka pek lai. Cucu zeidah si ti cun Messiah a rak thlahnak ṭhan lainak kong kha a chimmi kha si. Cuahcun Pathian hmaika kan i thuh i a rian fialnak chung kan i tel lo caan tikah hin kan tluang tuk rua tiah ruah dih awk ṭha lo. Bawipa nih kher caan, tlangtlak caan a um i tlangtlak caan ahcun a thukmi piahtana chungah khuasak caan kha a um lengmang ti cu zumtu hna kan philh lo ding von chim tak ka duhmi si. Thuhnawhmi kan ngei lengmang cu voi tampi. Mission rianṭuan ah vun pek awk ding ca thlacam bu an ra. Na vun i ruat, na vun i ruat i Hi deuh te va si ko seh na timi khi na thuh nawh hnu pin lei thil tete khin si tawn cu. Na thuh nawh hnu thil chuakmi pawl mu. A ngaingai cun Pathian nih cu a hmuh dih cu. Kan ngeihmi kan sining vialte kha a hmuh dih. Mah ca cun pei tahchunhnak pakhat an chim tawn i pakhat pa cu ba ngai in tarnu inn te khin a va phan i tarnu sinah khan pik paw ṭam tuk kan lam hlat ping kan ra tli tu hi ei awk pakhat te tal zeital na ngei maw ti pi nih a ka ngei lo dakaw ka ngei lo fa tiah ti A ngeih kha tlangval pa nih a theih ko. A bizu chungah a coka ummi a hmuh dih ko. Nan ka ngei lo a ti tikah khan thluak a chuah tlangval pa nih. Ka nu na ngei taktak lo maw ti. Khua ruat ka nu nihin kan hung kai ka hung kan hung tliak pah thluahmah cu zei ruang na si ti cun ke tiva kam ah khan rul nganpi dah kan kher i rulpi cu kan thah ciammam i a sau hmet khi khi na tunmi fu tia ka si fu can bak ka si lai ti cu khi na tunmi fu can bak ka si lai cun a lu hmanh hi a ngan ning hi khika i na bi cung na bi na chiahmi ba ba mu ba nan theih ko lai ba ngan pipi na chiahmi bantuk tia khi dok si cu Aze, ba ka ngaih ko ṭung, fu ka ngaih ko ṭung, tarnu mu. Cun zohhmanh khi arti na chiahmi bantuk khi a mitmu pi cu si. A ngan taktak dakaw si kan rulpi hi. Ṭih a nung tuk. A mitmu hmat in arti tia khi si ti rih cu a sawh viak rih. A hei zoh rih i chiti te a tung te na hei hmuh rih chiti khi dakaw khi kan vun chehnak in a hung pawt mi a thi hmanh kho na chiti zat khi cu a luang bak lai ti rih a ngeihmi vialte ka ngei lo ti a rak thuhmi vialte fiang tuk in tlangval pa nih a langhter tikah tarnu ca an har ngai ngai. Nihin ah hin cuticun kan um tawn ṭheo. Kan thuhmi a tam tuk. Kan ngeih rih lo cu ta tiah ti zong kan hmang. Mission rian hi ngeih ruang a ṭuanmi si lo. Ṭhawn ruang a ṭuanmi si lo, thil ti khawhnak ruang a ṭuan a si lo. Bawipa nih fialmi si ruang a ṭuanmi tu a si. Kan ngeih lo theih ko, nan ngei ko eh ṭuan ko a kan ti tu a si. Kan ṭhuan lo theih ko, pok ko a kan titu Pathian a si. Ṭuanvo ka lak lai. Kan ngeih lo chunte kan hun pekmi ai cinkentu Pathian a si. Kan sian ne lo bu tein kan hun pekmi khi kan sungh a si lo. Khon piakmi si mission rian cu. Kan hmuh ṭhan te ding si. Zeitik hmanh a sung lo. Thihnak tiang kan va pek hmanh ah kan hmuh ṭhan te ding cu nunnak a si. Mission rian hi sungh a um kho lo. Mission rian ah ke kan pekmi hi a sung ti a um kho lo. Kan nun kan pek ah kan hmuh ṭhan lai. Ngaihchiat chawva kan pek ah kan i khon si ko. Cucu Pathian nih bia a kan kamhmi thuh nawh lo tein mission rian ca i pe ko ti kha si. Voi tampi ka ngei lo kan ti tawn ṭheo. Uh, pakhat pa bia cu ngei ding la ah pastor te pawl kan zoh tuk hna ha kan timi tam tuk a ti lengmang a voi tam ngai cang a ngei pah cang ko nan zei ah kan zoh hlei fuan lo i mu hei ngei te ning law cutin hei si ning law ka ti khawh tung hnga ti sinain cu a rak ruahmi level a phanh zong ah cun a ti hlei lo mah pawl kham an ti hlei lo ngeih lo bu tein kan lung nih theihmi tuah kha si ngeih lo bu tein kan si ding dihlak in Bawipa sin i pek kha rian ṭuan kan timi cu si. Cucu Bawipa nih thluachuah a pek tawnmi a si. Cucaah mission cu Bawipa nih fialmi a si i amah nih kan pawhpi hna lai ti. Kan pawhpi hna lai a ti caah amah sawm hrimhrim zong a hau. Sawm lo ahcun kan sunghnak he ai naih. Ram kan lak khawh lonak he ai naih. Peter nih Pentecost ni thawngṭha a chim lio i minung thong thum convert piang hrin thar an si. Pathian an cohlan kha Peter bia chim a thiam tuk caah si maw? Peter nih mi thinlung la tuk in a holh khawh caah si maw? Si lo dakaw. Thiang Thlarau cu dakaw van in a ṭum cu. Cu Thiang Thlarau nih cun dakaw an lung a pemter ko hna cu. Holh theih lo i an rak i biakchawnh lengluang nih khan a piantherter si lo. Peter a hmangtu Pathian tu nih rian a ṭuan ruangah kha vialte an pianthar kha si. Amah i sawm loin pawh a ngah lomi mission rian a si. Sawm peng hna usih. Kan pawh tikah thuhnawhmi zeihmanh ngei hlah usih. Bawipa caah kan pekmi, kan hmanmi, kan chuahpimi thil hna hi a sung an si lo. Khonmi an si, hmuh ṭhan ding thil an si ti kha kan thinlung ah chiah ka duh. Donghnak bik tiah Bawipa nih zumtu hna cu mission rian ṭuan dingah fial kan si. Mathai 28 ah pok u. Miphun zakip ah thawngṭha va chim u, ka zultu ah va ser hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Kan cawnpiak hna an zulh khawh nakhnga va chim hna u law nan sinah hin ka um peng ko lai dongh tiang te a ti ṭuanvo pekmi kan si. Al khawh phun si lo. Zumtu kan si le cangkan khinhmi a si. Khrihfabu kan i ton le cangkan pekmi ṭuanvo a si. Cu ṭuanvo i khin in HBC nih nan ṭuanmi field Bawipa nih kum 20 le kum nga tiang thluachuah a pek tampi ram nan lak cang. HBA balte kan mission field ram hma kan chat lo ngaite. Mindung field in kan i thok i tupi ah kan i thawn i a vak ngai kan field zong. Kan i biatak lo maw zeidah si? Local church nan ṭuanmi a tling ngai nain association kan tuahmi ziah a tlin tuk lo. Thonghnih lio ah khan HBA pin lei thonghnih pin lei ah hin zeidah kan tuah lai tiah seminar an tuah i mission rian kan ṭuan ve lai ti si. Thonghnih le kum sarih ah tu kan pa tleicia Reverend Paul Tum Ceu hika kan senior pastor zung rak simi GS a ṭuan lio ah ENM Secretary Reverend H. Liang Hrin he thonghnih le kum sarih ah field ram cu an vun ngiat i zei vialte kan lak lai ti an vung thling thlak i an hung tlun tikah cun strategy ṭha te kan suai i Mindung mission field tiah min kan but lai kan pok lai i kum 20 le thonghnih le kum 20 le kum thum ah hin Diamond Jubilee kan tlin te lai caah cuka ahcun anmah association te ah pek si te seh kan ti. Thonghnih le kum riat August thla ni ruk ah Sayamah Tin Thlia, Pastor Tin Thlia le Saya Tum Tling vun thlah an si. Rian an ṭuan. Mission field cu kan chap, kan chap i a field zat kan chim ti lai lo. Thonghnih le kum 20 le kum thum kan naih cang i ni kum ah seminar kan vun tuah ṭhan i kan cuanh ṭhan tikah kan mission field pek awk a tlak maw ti cun tlak ti lo. Minung pali luklak kha an si hoi cang. Kan tliak tak hna cu an dih ko lai cu ta laklawh kan chiah dih cang hna lai. Si kho lo hi hi cu. Pok rih usih. A kum tiang chap rih usih tiah seminar nih kum nga a chap. EC kan chuahpi kum 20 le kum nga i hnek rih usih. Centenary le law ah khin kan ap ṭhan te lai ti kha HBA kan mission umtuning si. BM nih zeitin a ceih lai kan thei lo. Ap cang ko si a kan chei ṭung lo kan ngol lai nan ti lai maw? Si lo le kum 20 le kum nga cu in hnek in kan ram cu kau thluahmah an tuah tuah si tiah kan ti lai dah. Hihi tu a ra laimi meeting ah si te lai. Pastor Cung Lian Thawng cu penial nih an kan pek i tu ah mission coordinator kan vun kuat. Thla thum thla li te lawng a um rih. Minung 14 nih tipil an ing cang. Tu hi Bawipa nih ram a kan kauhter cang ti khi kan thinlung a um. Bawipa nih kan kephau thluachuah a pek cang ti hi kan thinlung a um. Cucaah nihin mission field ca i nan rak pekmi suingun chawva zong cuka rianṭuannak a kal lai. Nai cinat deuh lo zongah na chuah lei zong vun thla ṭhan te ko. Ngah ṭhiamṭhiam. Tlawmpal ah Carson Gospel Team an ra ṭhan te lai kan khua caan a ṭhat ahcun. A ṭhat lo cun cabawm te nih an phanh ṭhan te hna lai. Fak pen thlacamnak he HBA mission. Bawipa nih a kan kar hlanpimi ram chungah hin kan ram a kauh deuh thluahmah khawh nakhnga missionary kan thlah ko hna bek in tuanvo a latu thuhnawh lo tein a kua khotu kanmah thazaang hin Bawipa nih ram kauh a duh. Bawipa nih thlahmi kan si, ṭhawng ngai le ralṭha tein pok ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.